Agus tú ag scríb na Gaeilge is fiú go mór duit an Foclóir úsáid. Tá go leor ólas le fáil faoi ocail agus faoi gramadach ach tú bhean an seachtar an ólas sin. Seo an intráil atá in Foclóir Gaeilge béarla le Níl Ó Dónal faoi chláán. An chéad rud a eicistú ná an nod F. Cílíonn sé sin feminine, agus mar sin is focail bainiscinach é chláán. Baiasad ón ólas sin mar sin, gur cheart séimhú a chur ar chláán i ní an als an sa tiisiil ainmnach. An sin tá an nod GS a chéalainn genitive singular. Sin an orm den ocail úsáideann tú sa dhéanamh uatha. Láir muid faoin dhéanamh i rís níos stearnaí sa trá. An sin tá ólas faoin ulra atá ag an bhocail. Tá sé sin le fáil tar éis NPL, nominative plural. Agus ar deire tá an nod GPL an, sin genitive plural. Bíonn ólas faoin dhéanamh olra i ní an nod seo. Bíonn neart samplaí de úsáid focailán freisin rud a bhíonn anchabhrach ar fad. Agus tá sé an áisiú go bhfuil príomh-oclairí na Gaeilge, Foclóir Gaeilge béarla I Rónal agus English-Irish Dictionary Dúaldrithe ar fáil ar líne ag breis.folklóir.ie. Ní gá duit na folklóirí móra a iompar harta do bháil in níos mú, is féidir teacht ar an ólas ar fad atá intú ó do ghathán cliste.